ia le atua le nei fo ia vanoa taua e toi lulu e fo i le fatu e le pala le afiongo pa ia le atua e lulu ina i ele lei ia tonu whaatalo fatu ia te outou e le suafa manu malo Yesu ke riso de Nazareta le atua o Abrahamo le atua o Isaako ma le atua o Yakopo o te whaatalo fatu i le pa ia manu malu si tātou watunu i au na le atua o whale tua le ngata fo i leo le pa ia le au whainga haluenga tina mata mama tutua i so se tafa le lalulangi so se vahenga lava po se vai pano o lo whapeona e mafuta mai ai lungo o lau telefoni tutonu o lo whale i lungo le computer whaata se foi ia ma le TV inisio a ingo o mafuta mai whaatalo whati a te outou le suafa manu malo Yesu ke riso e le nei fo i tu lai fia fo i le loto to e whaatasi le tātou sauninga tātou te whaitaulanga whaatasi i fo i ma le tele o tāpua inga na tau a whaatasi tuai a tolu na mole ava noa e te asiasi tuai tau tāpua inga ma si i whaatasi o tau lima o tau leo mo tau si ufonga a matuluvi inga o le atua ia ma sa whapea fo i na mose ava noa e la ngwaina i le upo le atua ma whaamalo si au ia te oi ia lea fo ila e a fialunga nei i o e awane i muta lou ngā lala i lea fionga pa ia lea tua pela le ngā whailau lancho malau tina i o a le rai pe le rai t-shirt mai lunga i le tātou i le tātou polo kalami ia o se sao fo i a wā le tino ke riso i le la uino fo i le upo lea tua e whai ma wha amalo si au i le tātou sa valinga wha lea nganga amen ia e fia lava le loto e mori atu le nganga wha awhitai e le pa ia male malu si tātou watunu o lo o wha apeona nof te talo mai hey guys o te tasi o vaenga a utanga wha atulanga uma vaenga e sile mana o mia i o fisosoani e le proklami nei o auto te talo ma le tua mailo nei tangata ia ma le tātou ngaruenga fo i intia ia a mise fo i ia le tātou ngaruenga nei le tuuina atu le fionga pa ia le tua wa fo i le ia le teimi ava noa amen e se le taha ua le taimi ia maua se taimi o lo tangata e no e o ina ai ia ma tu fatasia ia tātou o onga ma le fionga pa ia le tua ai mai se auane i a fia fo i wai au ni ngalo i te auto ele se angelu fai la unga amen e fo ia te mo le ola le tino e fo te mi o so fa ai ono o nau mai fo ile Filipe o la Yesu ia petelu fo mai o la wo sa ili ava no le ti apolo e lulu ia te oe au te fai atu i outou te talo fa mai tala Yesu ai o te talo mo o toni o to tu mau fa to amen a ona lulu ina i tatou me fulana e silo fia i tatou mata upu e pio i le ko e le ngata e afo mo ai le fanga ina i tatou ola falanga ai fa mahalo si au e fo il fai lau amen vi ele tu mai auto se ki fese ta for lo langi e mafuta mai ai America Alaska in Holland am I right? Washington, Hawaii, to telo ni tatou ainga lungo le vasa na dolo mafuta mai lungo le vasa i nai i va avu i no i tatou au so seila ma lo la vea to la uso ai fa le lungo o to a femalanga i fo lungo va ba il saunga le mu ni si fo la uso na malanga mai nei atu no nei pe Australia New Zealand o lo nga lu fa vai taimi i fa le fasimanu o la au ma le fo to ino la au ma le tau apu vai nga ia fa manuia le tu ya to vai lo to saunga le mu o to ia fo ini atu no ma tu atu o to ta sanga ia te u po u se si fo i la fa ta lo fa i nei tai au ia ma lo la vai atu o to ma lo le on sai o te fa fitai fo i pa anga de tatou mori atu la fa fitai e inisio i la to fa peona fili la to te fesoso ani mai la ngaluenga nei tu langa tau finance ia lo te fa fitai vi ia le tu ono o to manatu foi ia e te to te fa manuia mai la ngaluenga ia o lo tau wasuina nei au te le mana o tu wale avanoa e te ona le upule mo ina to yo lo fa peona fai taulanga fo ile fale o le tua o la fo ile talo ila paulo ele o tangata uma lo fa peona fisoso ani mai le KLM tu langa tau finance ia tu langa tau talo fai ona te talo mo le KLM o le pa ana KLM fai ona te share ina ia le KLM lungo lo page man that's enough that's good or na lavo wa vio e mapaanga o lau e fai paanga mai ala i lo lango share lunga lau timeline a tonu ile o mafai una e lafo se maa pa men o lo kango share
that shows me your support. Ia o Lafoai tu atu o tau talusanga. To se mea lava. To te lo matala tu spa ia o lava li ipu vai. O le ipu vai e te aveina ono le suafo le ali e tauia e le atua. Mea na te whatu so se mea te whaia i le atua. E tauia. E o lava i lo tango i share. Te ue whapea, e moi, yes, a e tango share by faith e au ngā mo listangata. E moa lo taui. O ne tauia o mai le atua me te whaia i a te ia. Mea ngai e so sesi lava aru i le atua e ke le ngau. Ke le ngau pēra ngau o le poka voi le no. So se mea pe te ave le tupe wa umani me te ave i le atua e te le ngau. Pe a sa o le loto te ave ai. A e se lo le loto te whaia ai. E ngau la ka ua. Ngau ngau. Hey, o si fa malosi mo la to o lo fa pe ona you know a lafo mai fo la to fiso ani le ta upu nei te mana ba se upu because faith comes by hearing e a ona e fa longo le upu le tua to make adjustment I say ono le ta tu te ola le olanga e alo fo ya ka wanga on fai amen ka wanga on fai ono masangi mai o ngalo ke pa anga amen awa tauna ona e faia au te mana o lavo to ya le upo le tua to e fa mana sia to make adjustment ono te mana o ia fua le upu na e i la foi ia mo se fua le fatu na e lulu ia avele nei mata upu po nei polo kalame o se ele e te toto se fatu e to e fua atu a olea o tala le Paulo na faile e kalesia Filipi te mana o ia te o Filipi Paulo le kalesia na fiso ani le misiona Paulo le ala la tanga fa mtala to no telo taimi tatou te quoting al foi upu fo ile le fo mai a o lo atua na te fa ato ya te o to me uma to te mativai. So if you quote that verse without the first part lo no winga ele apalai le verse na ya te oi a o lo atua e fa to apalai level foi upu na i tangata nei le la tanga fa mtala tu ipe fai tau tu i fo me tala Paulo ya Filipi a o fifi tele ile li awa ona po nei o to e tupu mai ai lo o to mana tunatu mai ia tau. Sa o to mana tunatu fo iai, a ua le maue o to seala. O te le fai atu ono le mativa, a ua o ina au, ia to a fi le mulo o loto i mea ua ia tau. Ua o i lo le mativa, ua o i lo fo i le mau oa. O i mea umalava o te iai, ma mea umayo o ia te au, ua o ina ia au, ia o ma ona, ma o fia ai, ia faulai mai mea, ma ia onge mea, o te mawhaia mea umalava, i le whaamalosi mai o ke riso ia te au. Ai ui lava i lea, na o tau wanga lei, ina ua o tau walo lofa mai i lo upua ngā. Ua o tau i lo foi, o tau Filipi o le amatanga o le tala le lei, ina ua o waluatu i Maketonia, e le aise e kalesia nā lofa mai i a te au, i le mataha upu. I le mataha upu o le foa i mai malitalia o mea na outou lava, o i na o outou lava. O le tala Paulo fo mai, e le aise e kalesia o e kalesia nā lua i Paulo, nā lofa atu le misio, ia pena foa i le misio nā Paulo. I le whapeo le alofa no e le i foai o lai alofa ai le i foai fo mai la i o tala Paulo na o Filipi amen fo mai la i o foi upe sfulu ono a wa foi a o i te Salonia au no to avatu mea no o mativa hai wo to wa atu tasi male atu lua foi ele ino ua o sa ili se mea alofa a o te sa ili le fua ya tili ai ona ta ulelei ai o tau o le mana ia o le tala lea Paulo ele ino ua o sa ili se mea alofa ai ono o te sa ili se fua ina ia tau ia tua ia te o tau o le alu a Paulo lai alu i Paulo le misiona a Paulo lai alu o lai alu Paulo e sa ili le lau ele a o lango atu tangata ia te ia fo mai Paulo fo mai tala Paulo ele ina ua o sa ili se mea alofa ai o te sa ili le fua e a tili ai ona ta ulele ai o tau po se fua e toi fua ina atu o lai loe Paulo a lulu tangata ia te ia po lana misiona e ta tauna to e tau ile atu e tangata ia no la to wanga lelei e to e tau ia e le atua le anga lelei o tangata ia ono o lai lulu atu ia te ia mai Paulo e le ono ua o sa ili se mea alofa ai ina ia to e tau ia tu o tau e le atua amen ele po le ngaruenga lana te whaia mana ia le wha Peritania I think
Not that I seek after the gift, but I seek after the fruit that is overflowing to your account. Amen. Another translation says, I don't say this because I want a gift from you. Rather, I want you to receive a reward from your kindness. Amen. E peo io te tangoto e adjusta ilo roto. Ia te ao tangata o leo te ngalue. O iei nisi o la ua latou fesoso ni mai. I don't want you because of your gift, but I want o te mana o ia toe tau ia tu o tau ele atua. Te mana o ia le leise meo te whaia. A le leise fua pe manuia se meo te whaia po wani anganga o te maua pe whaalawa i te leina le tala le lei. O te mana o ina ia toe fo ia tu le tau ina tau iei o tau ele atua. I lo tau wanga le lei e tu sa mala o misiona. Ma le misiona rako e ala fotu e kalesia, ma le misiono fia lava le meo nai te foai ai. Amen. Yo to fai ele tua o I lola ia uma lola foi upule fatua apalai lola foi upus valu mas fuiva. Foi mai a ua ia te au mea uma, ua tele lava ua atoa mea ia te au, ina ua maua ia uma ia epa feroti o mea mai atu outou, o mea manongi le lei, o le taulanga e talia male maalie I le atua, o le mea whaia male loto fia fia, whamare tala tuspa ia aiai le loto fia fia, e tau le leia le taulanga. Mo moko nito whamai ai le loto fia fia, e tau le leia le taulanga, pe maalie le taulanga I le atua. Ona whai mai lo la I o te talo a Paulo, a o lo ua tua, e wha a atoa e ia I atu outou mea uma, e matiti vai outou, e tusa male faula I o lona vi inga. Ia ke riso Yesu. A o lo ua tua, e wha a atoa e ia atu outou mea uma, e matiti vai outou, e tusa male faula I o lona vi inga ia ke riso Yesu. E wha ato a mawhai o na tatalo ia pe apalai le foi upulea. E wha a atoa e le atua ia te outou mea to te mativai, pe a whai o outou ni tangata foai, I le taunono e foai mai I, po o whea lava le mea te ilo e te foai ai, ina ia, o lai ia e te foai mai lo roto. Amen. O lau tupe ave le tou e kalesia, e te leo tia ia, e leo avea fu ilau kupe fau se whare pālangi o le atua, o lai ave whaalaua I te leile malo o le atua. Amen. Whaamanuia le atua ia te outou, o lau te talo mo outou, whaapea ona a whaitaulanga mai fo ia pe tau te whisoswani mani misiona nei, a o lo uatua. E wha atoa ia te outou mea umai matiti vai outou, e tusa male faula I ono vi inga ia ke riso Yesu tama whaamanuia I taulanga lau whanau I latou e ua whaitaulanga ma ua toto fo I o latou whatu o le whatu tua ia o the seed of faith Lord Father ia ma whaapeo na whisoswani mai le misiona nei whaatasi I fo I malau whanau I latou a whaavanoa ino o latou taimi ai lulu mai o latou taimi ala I le mai moa fo I le plokalame ia ma whaalau I tele ia pe shea ina fo I le plokalame nei o vaenga uma I o latou taulanga tama whaatasi mai latou ro ta talo mai whaamanuia ia te latou whaafo I le vi inga I la o fio ono le suafo o Yesu Kiriso wa ole mawala au tuai nei amene ma amene Hallelujah Hallelujah ia ole o tatou whaamalosi I le se mafoufonga fo o le nei aso whapeona fesosoani mai ate I tatou e ala I le a fionga pa I ale atua o lo tatou tala noa pea how to receive anything from the Lord amen o musu lai toe momotu le polokalame na pe suila sale nei ai pe o mana o te anu le si maenga tatou tala noa ai amen Hallelujah na tatou tala noa le tusia mariko e iva o lona mata upe lua tolu na e whetalai e Yesu wha mai o na whetalai e tuai leo Yesu ia te ia lai tano ta male na ruatu e vatulo na talii e wha malolo wha mai na tatalo ile au so ele I malolo na ruatu leo talasanga ia Yesu a whai e te mawhai o na whai o se mea fesoasoani mai ate I mātou o le tala na ta maloa le na whai ia Yesu I lona talii le fia malolo a whamatala Yesu le leo ingolau tala e translation wha Peritania a whamatwha Samoa o na whetalai e tuai leo Yesu ia te ia a whai wa e mawhai o na whaatuatua e mawhai a mea umalava I le ua whaatuatua o le whetalai ngara na Yesu sa whai I le tamalea ina ua tanoa fo I le tusia ai foi
le tu silisima ta upuna iluma iful mariko se fulu wa silisila atu Yesu ya ile motu silisila atu Yesu ya te latou le te milena lena tano Yesu e fa tau tangata alu le langi ai fa mertala Yesu ilana au so fo mai ele mafaya tangata na ole atua awae mafaya mea umalava ele atua. Amen. To te Lord fetalinga na Yesu e o male te minei ese le te le a eva ai le faalinga o le foi upule na po le revelation ai to tonu le foi upule na e mafaya ele atua mea uma e mafaya ele atua mea uma a faia mafaya ele atua mea uma mafaya o ele fa atua mea uma fetalinga Yesu fo mai e mafaya mea uma i le fa atua. Amen. Si o tango pe faali atu, man. Leila whale whai upua e tātou tele iolo le tātou mata upule nei a tutono le mahareko. Amen. Awana i e vai e te whaile fionga pa ia le atua. Ona e tupulo wha atua i le tau longo i le fionga le atua. E le tupuso wha atua i ni manatu Kevin poni opinion. No, e tupulo wha atua from scripture, from the word, the truth. Amen. Mea nau te encouraging ai oi. Hau e te vai te vai le foi upu pe fa se launga e fai kau le aso. Hey man, there is truth in there. Set you free. Amen. For mai, ona fetalai tua i leo Yesu ia te ia, a faiwa e mawhaia ona whaatuatua, e mawhaia mea umalava i le whaatuatua. O ai na te mawhaia mea uma, o le tangata whaatuatua. For mai tala le sikanga comment mo lalo ka ko ploka lami. For mai Kevin, ai fa fera ka ngaka ele whaatuatua. Ono no inga, na te le mawhaia se mea. Yeah, tu se mawhaia mea uma i le whaatuatua, ai o tangata le whaatuatua, na te le mawhaia la se mea. Amen. Ai fa mai tala tu spa ia, o le whaatuatua, e na te mawhaia mea uma. Mea uma. Yes, mea uma lava. E mawhaia i le whaatuatua. Ai whai mai le whai upelua fitu o le mta upu se furu a mahareko fo mai. Ua silsila atu Yesu ia te i latou o whape atu. E le mawhaia e tangata. Amen. O mea o tātou le mawhaia. Na o le atua, awa e mawhaia mea uma e le tangata. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia o ta mafa i loa lau upu ta male nei a huli lau whanau ngā lue lo wanganga. Amen. Fo mai, e le mawhaia e tangata. A na o le atua, a wae mawhaia mea uma, o mea le mawhaia e le tangata. O le taimi lava e tupu ai, se mata upu, po o se vaenga e te iloa e te le mawhaia. O i lo le a mafua i lona oso le popole. To a tele o tātou te le mawhaia lo se mea e popole lo. Right? E tupu lo se mea o tātou. O le vave na oso le popole le tangata. Amen. O le vave na oso le popole le tangata. A o le atua. O tau lor tuspa ia o le popole o le angasala. Yes. Worries, po o le fear, it's a sin. Le life sini mai ngai, why? Fa fia nga sala meta o le worry. Fa maritala Yesu, aua tau te popole, ole afoi, ole upu mai a Yesu fo mai, aua tau te popole. It's the same thing marfai mai Yesu, aua te ngaoi, aua te pepelo, aua te popole. It's the same word, aua. So, o le popole, it's a sin. Yes, yes. Na weti tino meni te ame, no, ingala. Yes. O le popole, it's a sin. Mea nana la ina whai mai Yesu, whai mai tala tu spa ia o le whaatuatua, o mea tau te whaia ele o whaia whaatuatua, o le angasala. So, a whai tau te le o whaia ele whaatuatua, which is sin. O le popole. O le whaafia ngai le o le whaatuatua. O lona winga. O le popole. It's not the will of God. It's a sin. O le angasala. Right? Ia tātou umalavala. Le lau e kilo mangi kia ufa mai. Soli. O ke le ilo. O se angasala le popole. Yes, it's a sin. O na whamai Yesu e awa le whaia. Tu sa leia ma le whamai Yesu. Awa te ngoi. Awa te pelo. Awa te mulilua.
You know, o mea umana o sala, aua te whaia me lea, aua te whaia me lea. It's the same thing. Ma Yesu, aua le popole. Ai sea, ona o le popole o le anga sala. E le tasi o, tamā na alu ya Yesu, na alu e whaia Yesu e latu e whaamalololo na fina te o lai e tala noa ia Yesu ma tamā lea. Ai tu e taunu watu le tala. Latu la tu la ona e longo atu whamai. Aua le toe whaangau ia fuale i Yesu, ona ua oti lo wa fine. Mai, aua koe pole o lau oti lo wa fine. Leo a vatu le tala po pole. Na whaliu lava o Yesu, ina ua watu le tamale, e latu ala e whatu tua. Ai koe aluaku le kala lea, o le kala lele, le kala le aluaku. Waku hainga longo o Yesu, o lau bo madiu le tene. Ina ua lua o tu tala lea, o le tala Yesu na whai, na ona whaliu o Yesu wha mai, aua e te popole, ai whatu tua. Amen. Why? Because me aua te anga sala. Aua te popole ono o le popole o le afoi. O le anga sala. Ele mana o Yesu e popole le tangata. Especially when it comes to him. A hoolo no ho le mata upu ya Yesu. O le taimi lava e tau nu o se mata upu ya Yesu. E ho o italingo Yesu le mata upu. O ina lo te tau na eiloa. Aua te toi popole. Why? Ono lawa whaafonga Yesu, lena tātou tala noa ai, mai a tātou tatalo e tusa malona fina ngalo, ua tātou i loa, o lawa whaafonga Yesu, ua mauti noa lava e tali. Aisea, ono o lona fina ngalo, ia malo o lo tangata. Ina ua o atu le talo sanga lea ia Yesu, na whaalongo lo ia Yesu, i lo Yesu, o lona fina ngalo, po o le mana o ona, po le mana ongo lona tama, ia whaamalo lo, mena na whama Yesu, lela ua atu e whaamalo lo, ai o atu le tala foi mai o la woti too late fa ma tala Yesu a wete popole tau lava na ona e fa atu amen hallelujah o le popole la o le popole o le anga sala le la we ki kiro mai ke fo mai sori no winga Kevin o ke mi uma lava yo ke popole me kupu yes. Sea, me na e ala le tanga fa ali tu e fionga pa ia le Atua. Ai ma fu na foi mali tu pa ia ti tatou awol popole. Ona ele I faia ye pe no ta ele I faia ye Jesus e trolley ko ya ki o e kalu ma koso ingi me ma fama. O lo o ele te mina faia I o ele Atua ile amatanga na fai o le tangata sa o loto. Amen. Na faia o ele Atua o le tangata o lo ye ile sa o tonga. Ai ona o leanga ma me o lo o tutupu wa sai ai oi o upu matala o mea foi o le tele o taimi wa fausia tatou po wa afia tatou o le to tele o mai matangata mamai so enga fa scientist o le to tele o me mafu ma ta upo depress mata upu I fa mai ese e mafu mai ono o le popole amen. A o nei, o lela o whai atu ia te oi, e le hai masau me mawai. Amen. La tala no al tus pa ia, whamai ele ma whai lo popole, nga wha o popo se kula o lo waso, o se laudu o lo udu, ele ma whai lo popole. Nga o lo popole e mai ai. E te mai lo popole, ai le ai ma se mea lo popole o whai le maka upula iai, a whai o lo watali I lai mai, e ke popole le mai o lo watali, o la laua e popole, mai e koi fua mo o I lo popole, ai le ai ma se mea lo popole o whai le tametiti. Mea le nai, siri le tu o lo popole, ai whai se mea le tametiti nai mai, kuilunga, avi le fale mai. Pe ave le fuala au me, ai au e te popole, au le mai maua fuala taimi e te popole ai ea, whai le ngā luenga. Ole mea lai tamu whai Yesu, ono le popole, ole anga sala. E le o se whaatua ala le mea ta o le popole. Tato hoile. Amen. Mua le Peteru. Hallelujah. Hallelujah. Mua le Peteru, ono na mataha upu e 5. Let's pick up from verse 6. Mele, te talainga le anganga pa ia through Peter, whamai. O le mea lea, ia whaamaua lalo ai outou I lalo le a ao malosi o le Atua, ina ia whaamaua lunga ina outou e ia I ona poe tatau ai. Ia o tātou I loa whaamaua lalo I le Atua. Whaamaua lalo I le Atua. Tia whatur whaperitania. In this particular verse, I love the Amplified version. For my, therefore, humble yourself,
Demote, lower yourself in your own estimations under the mighty hand of God, that in due time he may exalt you. Amen. Amen. O fia il amplify version il foi upule. For my. Therefore humble yourself, demote, lower yourself in your own estimation under the mighty hand of God, that in due time he may exalt you. Be humble then under the powerful hand of God, that he may exalt in good time. Amen. For my ole mele ia fa maulalo ai outou I lalo le au malo si ole atua. Ina ia fa maulunga ina outou e ia I ona po e tau. Why? Remember we talk about the Bible says submit to God, resist the devil, because the Bible says God resists the proud, he give grace to the humble. For me te ele atua I le fa maulunga I fo I lo na lo fa tuno I le lo to maulalo. When you humble yourself, you receive the help. O le taimi lava te wha maua lalo I le atua, e maua le fesoasoani. E te le maua le fesoasoani le atua, pe a whai e te wha maua lunga. Mea nai le nifoi mai, God resist the proud, he give grace or give help. E fesoasoani le atua I le loto maua lalo. O le grace, o le si wing o le upu grace le tutonu o la, o le pe alo sue, o le help, o le fesoasoani. O le malosi mai le atua. So he give grace po le fesoasoani a le atua. E te maua la le fesoasoani a le atua. Pe a e wha maua lalo. E te fiu e te tatalo I le atua a wha maua lunga lo loto. E te le maua le fesoasoani mai le atua. No. Ona te le atua le wha maua lunga. Aina te ha fesoasoani I le loto maua lalo. Mea nai whamatala tuspa I o lo o fitamo e hai ona fofonga I tulu ingo le lalo langi. E nā te sa idea se loto, se o laea wai atu lona loto I te ia. O lae su ele e fo ele atua le tangata sa o atu lona loto, o lea le loto na loto maua lalo. Le loto fo ele na filfilia I ele atua ta vita. Amen. Le loto le na filfilia I le atua mose. Loto uloa na filfilia I le atua mose mai lona loto. For meritala tuspa ia Moses is the meekest man on earth. For mai o mose o tangata pito I siri ono loto maua lalo I le lalo langi. O le upa tuspa ia le o se upa ai for Kevin. O le upa tuspa ia. For mai o mose le tangata pito I siri no loto maua lalo. O le tele na ma o le pito siri no maua lalo o lo loto. O le sili fo ina o na whaonga ino o ele atua. O e wa le whaonga ino o mose. O le maua lunga I o le whaonga ino o mose. Ai se ha, ono o le maua lalo le loto o mose. O le maua lalo le alo lo loto, o le maua lunga fo le nao le whaonga ino o ele atua. Amen. O le mea fo ina na la ina piki mai ni ai foi. Ia ta vita meritala ai foi. Meritala le atua. O te leva ai o tangata e whiri tangata. O hao e whiri le loto. Amen. Fa mai le atua. Ua o maua le tangata ua tusa o maa loto. O le ale wingo le tala le atua. O le tangata e loto atu le mea la e loto ia i le atua. E tusa o la loto. I le I fai mai kukusa. E le tutusa le loto o le atua mata vita, no. O le upu le whaonga tuspa ia. E tusa o talo, e manatu atu le mea le mana o I le atua. A maua e oe le loto na, te manatu I le mea le manatu o I le atua. Man, mea nai tau le loto wha maua lalo, o lai te loto I le mea le mana o I le atua, mea le atua. Mea o le te sa idi atu le itu ai ngā loto na, o te latu se ia, show myself strong on the behalf of those who humble themselves. Amen. Fa maia e sau e wha lialo na mana. Mena e nifo merola I o le afoi. O le afoi. O le tusi le afoi mai. O le melea ia wha maua lalo ai outou I lalo o le ao malo si o le atua. Ina ia wha maulunga ina outou e ia I ona po e tatau wai. Amen. Wha maua lalo I le atua. Ona tango o le atua. Manga ia pe a promote o le atua. Ai awa ke kangwa o promote o Amen. Don't shine before your time. Your time will come. Amen. For me la ir foi upe fitu for mai. Ia tuuina atu ia te ia mea uma tau te papole ai. Awa o lo o manatu mai o ia te outou. Amen. Hallelujah. O lo wha maua lalo I le atua. Whaafefeo na e wha maua lalo I le atua. How? O fai upulo na fitu e o faatasi me fai upu e ono. Fai mai, ia tuuina atu ia te ia mea uma tau te popole ai. A wā olo o manatu mai o ia te outou.
Foi mai le fetalai ngā le anganga pa ia through Peter, the apostle Peter, foi mai ia, e tuuina atu mea ia tātou te popole ai. Amplified version, foi mai, casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all, on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Amen. For mai ia tuuina atu ia te ia mea tau te papole ai, a wā o loo manatu mai o ia te outou, all your care, having cast upon him because he cares for you. Ia e loa i le taimile nei, ma le i tūlale nei, o lai kea mai le atua. Po o lai manatu mai le atua. E ile skangaka fai mai, makuare kea mele kue kea. No, o lai kea mai le atua, o lai manatu mai. He cares. Mea na leina fai mai le atua. Because ono le atua e kea le atua ia te oi. Ono o le pele le atua. Yes, o o le pele le atua. O le i oi mata o le atua. Mea na leina sau Yesu e maliu. Ono oi ese a. Ona na sau Yesu e maliu. Na sau Yesu e maliu mo la na pele. O ai. Fo mai na maliu mo le e ka le sia. O le e ka le sia. Fo mai o lana mana mea o lana pele. Amen. O lana beloved. O le pele a le atua. Lela na sau e Yesu e maliu mo le e kalesia. Na sau o le pele o le pele o le e kalesia i le atua. Ya Yesu o lana mana mea. Ea, e fau tane, e fua iai. Mea, o tau fai tau tuspaia, fa mele tala a tuspaia. O le atua fua. He's a jealous God. Ai se ale mea la ina fua le atua. Ona e alofa. Whoever ai le fafine mo lona to'olua, ava ai atunga le fafine i lona to'olua, o lau talta no lona to'olua, i lesi teine, ava ai atunga i ai foi, ia le fafine foi, lele i lona to'olua, o lau makanga foi, lele kau au o rea kenge a, e oso le fua le fafine. Ai sea, e mafua na fua le fafine, ona e alofa i lona to'olua, a laua esere kangaka a laua a makanga alofa i lona to'olua, ona tupula i o le fua i lona loto. Fa pena fo ila le atua me na ta ua ile atua tu spa ia he's a jealous God po le atua fua ai sea ona va ai atu le atua e alofa mai le atua le ekalesia e va ai mai wa makanga fa asanga le ekalesia i disi ku ele o toe manatu atu le ekalesia te ia pe toe alolofa atu le ekalesia te ia aua esele me wa alofa le ekalesia le na lino toe amata ona toe apa mai Yesu i tono le ekalesia mua la futono tu se fa alinga fai mai a wo tu ua le urua i alofa. Amen. O le challenge Yesu o le ti ngalo na loto o le ti ngalo na loto ile alofa me le ekalesia ai esele me wa alofa i le ekalesia me na fa Yesu wo tu ua le urua i alofa. Amen. Tatou e foi mai tonu tatou mata upu. O le mea na ina foi mai le atua. E Lafoai atu avenga ia te ia. Aisea, ono o ia o le atua na te mawhaia mea uma. E le mawhaia le e kalesia pe mawhaia oi. E mawhaia e le atua. Amen. O le alawar whaafitau di tupu tono la urungali. E te le mawhaia e lo to'orua, e le mawhaia na rua fixinga, e le mawhaia le loia, e le mawhaia le whaamasinonga. Leise se mawhaia, na o le atua e mawhaia. O to ofia tangata malato degree o la upule o lato ola. Ma o lunga whailunga a ele mawhaia le olanga. Asea, whamatala tuspa ia, ele mawhaia se tangata a o le atua na te mawhaia. Amen. E mawhaia ele atua mea uma. E mawhaia fo i mea uma i le talitonu. Amen. Whamela i ole, o le whai upu mai, ia tuuina atu ia te ia mea uma. Mea uma. O lau whanau, o lau urunga lii, o lau ekalesia, o lau ngā luenga. Amen. Your own personal life. O mea nei whawhainga tāia te oe na tuu. A whai o le pia marisa wā, o mea nei whainga tā, tuu i le atua. E mawhaia e le atua. E mawhaia le atua na whaile, anan whamatala tuspa i o te wa e sea le loto mahaa, au te wa tua le loto a ano ia te outou. E mawhaia le atua ngā suilo loko. Te loa o whailoa i tangata e se le wha maurulunga te mine i asola, o te mine a makalangoa, whakula ukala i le uma whamkara se upu ai tangi, i lea, e tangi i le alofa, tangi i le mata uti o swinga o ia e le atua,
Asea, sui ele atua, le loko le ngai a le fasi le ka PM, makua le fo ia po le arko o kelo le ami le fasi. A inga wo sui ele atua le loto. Man, ai kalangoa ngai, kalangoa me ke whaalongo ina le whaunga le atua. Asea, sui ele atua le loto, e mawhai ele atua. Sometime o ufa pe soli. Whai aku sole, a mawhai ele akua nga sui ka ngaka rea. Ke langa e mawhai ele akua nga sui so o se sia. Amen. E mawhai ele akua nga sui so o se sia. Amen. E mawhai ele atua mea uma. Amen. Whamai ia au ina. Matua i manino ale whetalai ngā lea nganga pa ia i. Whamai, iau tau whaamaula lalo i lea tua. Awai te ele atua i le whaamaulunga, ai foai lona lo whatu no po o pe foai lana whesoa soani. I le loto mawalalo, o le taimi lai te loto mawalalo ai, te whaamawalalo i lea tua. Po le a lava le situation ai ai, God can fix it. Po le a lava le tūlanga na wai ai, e mawhai e lea tua ona fix. Asea, ona fo o lawa e tu ua i lea tua e mawhaia mea uma. Ai le mawhaina e tu ua i lea tua e mawhaia mea uma, a lai te whaamaurunga. Amen. No, o le tangata whaamawalalo, mana ia tatou e tu e whaitau le. Guys, I'll read you the Amplified version. Ono I leo te fia au mai ele winga a to le mta upurutano for mai. Therefore, humble yourself, demote, lower yourself in your own estimation under the mighty hand of God, that in due time he may exalt you, casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, amen, all your worries, all your concerns, once and for all on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Amen. O lai manatu mai le atua, e le stangata po le sifo itoe ina Samoa, ma le stangata Samoa, o lai mangako ko ikiki akango mili akua kikinga ngai. Right? Ona ilo ma fau fauna fa pena ko ikiki akango mili akua poka ika pe ko ikiki ona i tato ma fau fauna fa tangata pa no. Ele o manatu mai le atua ni manatu e te le angai. Ke o fa pe Kevin sa tato tono le tusia. We'll come back here. Tono tusia Jeremiah. Amen. You guys know the verse? Jeremiah lua iva. Jeremiah lua iva. Foi upe fia. Sutasi some of you know the verse for my. Awa o le atua le feta mai. Awa o au nei. Wo o ilo manatu wo o manatu atua ia te outou. O manatu ile manuia. Ai le o le malaya. O lo feta lai mai ai ova. E foa ina atu ia te outou le unga e iai le faa moe moe. O la lai manatu mai le atua ia te oi o feta lai ngale le atua. O lai manatu mai le atua, fa mai, o manatu i le manuia, ai le o le malaya. Ele o kamo fai le akua e ngaulau pisingisi. Ele o kamo fai le akua e vakuse mai ake oi, wa e ngisi e umolofo e mai, ia o le mai fu inga mai le akua e awa o inga ia. E ile si, fu i vae nga ua, ia o le wharetua si fai fe aua, o le wharetua leo au nā le atua. Fu i ngā lue malosi ia si wharetua. Ai ke e wa stroke le, ia i le wharetua, fu i le wa mai. Soli. E o whalongo ko ngā ua whaile, whawhikai i le atua, whawhitai i le atua mo le mai stroke, ua tuuina le mātou wharetua, ua malolo mai i le kele o whi au mga luenga, i le pisi whi au mga luenga, whawhikai mo le mai ua, se i malolo ai. E le ingi mai le atua, ua kou wa il kuspa ia o mai e mai ti Apollo. E le mai le atua, but I will never agree that. Doesn't matter po le ale fiolo, po a lavangi me o ka mwhai ka ngaka inga ia mawhaingo in line ma lako fiolo. It's not agree with the Bible. E le o ngā tusa ma le fiongo pa ia le atua. O le atua ia, o lai mana o mai le atua ia sa whavari uma whare tua. Ele o mana o mai le atua e sauea, e pepiri se whare tua se tu low lava Ele o mana o le atua e mai se whare tua pe mai se si o le finangalo. Fo mai olo o manatu atu I manatu o le manuia. A ele o le malaia. A ure kua ia I le atua pe akako le wha atua tua. Yes. A wakako le wha kua. A wana le play minga fua le atua me o le finangalo o le atua. La ua tatu au mai I lalo lea. Le finangalo o le atua. E o ngā tusa ma le mea la I le tatu sa valinga. No, I don't think that's the right thing to do.
o tatou au mai le atua I lalo tatou la sanga o tatou le au sia le mea le mana o le atua yo tatou you know the Bible says much giveth much require o te le o lo I lo tu spaia o te le fo ina o le mea le expect mai le atua ya te oi a faila o tupu mai lo tino a le te le mea le te lo tu spaia o lai lo le atua o nai te lo le mea tauna fai so he expect more from you o lai loa ele atua o aso la a tonu lai ki alo wola fale nganga o le keimi nga kalo koi fa malolo ele atua instant ai no tupu lo I lo tu spaia o la fo ila we expect mai ele atua what tau ona e lo stand on your own feet o la we lo o ele me tau na fai a ona mai le tino halu o le upo le atua halu sa ili ma fa atu ele tu so he expect more from you much giveth much require so he require more from you o le mea fuela na ya tatou o runga amen o runga la sanga la ile tua amen fo me le tala tu spaia me fe tala nga iPhone ale tua o lo ye manatu tua ya te auto o manatu ile manuia ele o malaya ele o fa pio ka manga ku mele ku fa sala sisima ma fa malaya pai mala fai no ka ilo ile ku al sia va nga a o lo tua le tono tu spaia he's a good God the Bible says his mercy endures forever he is good and his mercy endures forever ele lei le tua ele ngi me le anga mai le tua amen ele lei le tua o le tua ele lei le tu o lo manatu ma ia e manuia ma o manuia la manatu mai le tu e manuia ta o ele o malaya amen famila io I famai ia tuuina atu ia te ia mea to te popole hai awa o lo manatu mai o ia te o to lo tatu I lo no manatu ia famai o te manatu atu ile manuia ai le o le malaya amen ai ia e lo ele me le afo ele mafu anga ele na foi mai le tu ela foto la foai tu avega amen na ona na ta o foi upe vadu foi mai yo to fa autota yo to matala ona ole o fai o to mona fili o ti apolo lea o lo o fe alu ai o ie pe o se le ona tangi o sa ili se tasi e aina e ia fa mai le tala le tuspa ia e la foai avega ma me o lo tatou popole ai ile atua sia ono o le o la ita mai atu oi na ti apolo la ita mai ti apolo ya te oi ai se ale me mafuina ita ti apolo ya te oi wa le mafai le ti apolo na tau fia oi mai lo walu lea ile langi too late o le aso na etalia Yesu o la ua e alu le momolo wa vano langi wana le mafai la na tau fia oi mai lo walu le langi a o laua tau mawhai tau fia oi mai whaamanuyanga le atua. That's the best he can, is to stop you from blessing, be blessed. Amen. A la lai mana o le atua, e awa lavana I aisa ava no le ti Apollo ya te oi. E le ngato wa e sao le langi, a lafo ifa maritala tu spa ia, a lafo metala le atua. Son, Kevin, lafo ai mai avenga, ai moe le lei oi. Yes. O ele o mana o le atua, I lana whanau e moe e afoi. E moe fiki solo e le afo ngolo me le kelo me le mafau. Foi mai lafo ai atu avenga. Foi mai tuuina atu ya te ia mea tou te popole ai. A wā o lo o manatu mai o ia ya te outou. This is the Holy Spirit saying, o lai manatu mai le atua ya te tatou. O le mea na le na mana o le atua e lafo ai atu avenga E lafo. O le Lafoai pe no ufa matalaina o le afo. Ia, pe o la wale ra. O lo tango le lafo. A ona lafo. E ave ese mai o lima. E le o to ia te oela. O la oi le atua. Pe o masani o fa ngā ina le afo. Fate te ingo laka pi. O le teimi la te ua le polo. O le teimi la vai afo. La upase kuru polo e kango hu ufo ilele. Ia mo ila ko ile. Yo oi kong mai laka pi. Pe o ufo ilele. Saka hu o o le teimi la vai e ke ua le polo. Now, that's the gear. O e la le polo. O le afo. Ko se fulu lima le si au. O le ka mawhai o mai e pue oi. Ese ha. Ona o e la le kea. O e la le polo. O la tau mawhai le ki a polo. Le lafo. Le vahenga uma ke mong. E kau mawhai o mai e attack o e langa o e la le kea.
mea na ala ina fai mai le atua ia te ia, o le atua, o ia o le wingi le ai, ma se mawhainga mo, o le kwa sawa o le atua, fe mai whetamo ea i le, mai whetamo ea i ono fofonga le laulangi, i o ai uwhekamo ea i fonga le laulangi, e me le ma whaia le wa alele, ma saura le whelua i le afoi, nga mo le sawa o le atua, pasi la le pe le afoi, le kea i le atua, pasi le polo i le atua, o le kaimi lava e maua i le atua le lafo, le polo. Au le koe pole, e le koe ai mangi ke mongi e koe anga e kuia ki oe. Mai le ifo mas ke mongi e koe fia. Le ifo si ke mongi e o arki a polo nga ke le fia tako inga le atua. I oe, e ke e le kua ai parpala arki a polo. Mai le mai maua i fo le kaimi o le atua. Mea na le no foi mai le atua. Pasi ma le polo ia kea. Ano, ia i le atua, le kaimi e maua i le atua. Inga, nga maua la i le atua lea. Maua le atua le di inga. Ai maua o le manu malo. Ase ha, ina e whaapea fulai. O lau wasa o loto o ese ha. Ile o toe o atu nisi. Ile o toe o aku ia afoi. Ile o koe waku ki apolo ia ki oe langa ile o ia ki oe le kea. O lau ave ese mai o lima o lau e oe le atua. Ia o kako ilo uma. Ia le isanga mea mwhaingwhai le akua. E po e le akua. E veke o ai parpala inga ile akua. E le isanga mea mwhaingwhai le atua. O le mea lana. Fo mea na ala ina whai mai le atua. Son, cast me your cares. For I care. O leo te manatu atu ia te oe. O leo te manatu alofa atu. Ai a whaila o oe. O nā lava ke ngofo mau uu au piri mau e karafu e kere avea ile atua. O oe la le take na ki Apollo. Wai, a lefa metala tuspa ia. Ia o tau wha au tauta. Ia o tau mātahala. Ona o le ua whai o tau mona whiri. O lo o le ti Apollo lea. O lo o whea rua lua ai o ia. E pei o se leo na tangi. E sa ili se tasi e aina hia. E sa ili se tasi, o la fo e wherua i ki Apollo, e su e po i le kilisianga o la e uenga ia le polo e le pasia. Pau ngor ka ngaka e mawhaingo nga ainga. Nga te sae ia. O le tangata ea, o la alu wakur ki Apollo, nga ke le i avea lea, nga ke le i castinga, e se nga pe ave se le kea mai a te ia, pe cast le popole, va ese uma mea ia. O le teimi lave te popole ai, maua o le depress, fa solo tuena sa press, ia male a inga o le au depression. Ia mala inga la oppression. Ia la wa inga la oppression. O nga mo la inga la oppression. Ia va kula kala ki oi. O la kunganga oi le ko is fa mo oi. Yes. But thank God for Jesus. La fo mai i mai. La tinga le kongi mai ya. Kongi me kia le polo. Nga o le ko pole. Ai ono tatou o mena la fo mai le tua. Ia o lo fa ma walalo i le tua. O lo tango le la fo le avenga i le tua. That's humbling ourselves before the Lord. O tatou whaapea i fo. E le mawhai e given say step i. Oh, okay. God, o le mawhai e lau kama. Mai le mawhai e lau kama. Lea. Kango me le polo lea. Laku o le piri le tua. Ngai au piri ia. Jesus. Some of your pills. Ka whangau le Yesu. Ka e kare sia le Yesu. Ka fixi whakakanga Yesu. Lele ia lau pasi voi lele. Ngara ruak ko le mele ngai. Yesu. Ko inga le mo ka whaare ko unga ko le kare sia le. Pasi ko inga le. Oi lava nga fafikau ya. A fer finge ngai afu. No to dua ngai fafikau li lua nga. De tua kango merko inga re fixi for. O manga kuai la io o aso fenga renga litio Fenga renga litio. Ke le anga o faikau vo ile faikau mo me notice matu mo me fasal launga fo ile. Hei la fasal launga fon tatalo fa pe tu fo mai. O le asa o avenga mamafa ye e sauma au mai ile fon tatalo. Talo ile au ia au whainga ruenga fa mai i o tatou o mai le whasalunga whairunga le ki o ngai o kanga o read sorry o koe kauro lo ma fau ile siko inga nga vili kui o vo fa mai o longa ko o luor fa fika uli le nga uma o fai kango no to fa ku ia ba ai o to uma ia tama a fa o fa fine nai fa fa fitauri alu ma hamo lo to luor fo kakaro Alu mamo lo ku sa pe fe avai. Alu mamo fo kalo ku fai. Ole avenga mama fale. Ole avenga mama fale le tua. Le o so mama mai e ku e ke. Alu winga la tala. Ole ala va se fa fita hudi. Fo me le tala tu spa ia. Au e te popole. Ai la fo ile tua. Lafoai oi le tua. Ole le lei o lau pasipolo. Ole le lei fo inga olea. E le mau aku e ki Apollo. E le mawhai ti Apollo na whai avea oi matakit. Mea le naira ina whai mai le tua. Humble yourself. Pe wha maua lalo ia tatou ilumo le tua. O na tatou tuuina atu leo meo tatou popole wa o la e manatu mai le tua. Whai mai la ia. I o tau wha au tauta. Hey man.
Ole mana ia for mai. Be super vigilant because your opponents, the devil, has a warring lion. Ele o se lion. For mai has a warring lion. E pei o se leona. O lai fia pei o se leona. Ele o se leona. O lai fia pei o se leona. O Yesu o io le leona o Utah. He is a lion. Amen. O Yesu o io le leona. O ti Apollo e fia pei o se leona. Ai le o se leona. For mai, o lai whelua e pei o se leona tangi, o sa ili se tasi e aina io, which mean, e yei tangata e le mawhai e ti Apollo o na aina. O hai, o tangata o lai ka lafo o lako avenga i le atua. Ka ngakana ngā, e le mawhai e ki Apollo o ngā whai matake. Asea, o ngai le o yengi lako kea. O lako kea umalau i oi le atua. O lato whanau a ave i le atua. O lato ainga wa kasti le atua. Lato pisingisi wa kasti le atua. O mea uma, wa kastu mai le atua. Mea naifa maritana tusupa ia. Cast me all your cares. All. And all means all. Yes. O le mana onga le nao le atua. Ina ia mawhai o na tatou Lafoai. Uma lava tatou avenga ia te ia. Asea, o ia o le atua na te mawhaia mea uma. Mea uma e le mawhai e le tangata, e mawhai e le atua. Amen. Hallelujah. Whamaila ia, i o tau te e atu i a te ia, ma ia mausali o tau i le wha atuatua, ina ua o tau i loa, o lo o tau wha atoa ina ia lava mea ti ngā i lo o tau au uso o i le lalo langi. Amen. Whamatara tuspa i o tātou i te ele ti Apollo, wha a whewheo no tātou te ele ti Apollo. The Bible says submit to God. Resist the devil. Amen. A ona e pipi i le atua, malafo uma avenga i le atua. That means you are submitting to God. O laua e submit i le atua. E whaile mea na whai mai i le atua. Whai mai le atua e vaku piri, a vaku lau whangau, a vaku umalo a inga, o lau e kalesia, whafi ka uli o mea umalawalo a inga, o mea of my own personal life, e ave uma i le atua. The moment you release it to God, amen, now, e la kur ki Apollo. Ele se mer ki Apollo wai. Famari tala Yesu. Let me give you an example. Wale ai se me o mutul fetalinga Yesu for my the ruler of this world will come and he has nothing in me. For my e saule la foi le pereniso le nei lalo langi mai le ai sana me o ya te au. Ele ai mase mea la kur ki Apollo po se kea o ya Yesu e la kur ki Apollo ka wataki Yesu o ka popole Yesu asia because everything he released it to the Lord, to the Father. O mea umalava na lafo Yesu i le tama. Mea la na ele na la tur ti Apollo, he has nothing in him. Why? Ele ai mase mea o ya Yesu e la kur ki Apollo ka fai attack Yesu o la ya Yesu asia o mea umalava o release Yesu. For my Lord Yesu, for my the ruler of this world will come, and he has nothing in me. Amen. How many of you know you can say the same thing? And to Kevin, the ruler of this world will come, and he has nothing in me. Why? I release everything to the Lord. My ministry, amen. My life, my family, my mother, my sister, everybody, my wife. Amen. My work, my business, release o mai le tua. Wai tutupu me tupu, just release to God. Amen. Kasti le tua. Ona iai, ona mana iai. Hallelujah. E ese le mau o le file. Muta to what to say Filippi. Amen. Filippi. Hallelujah. Filippi o na mata upu e wha. Amen. Fai upu e ono. This is the Holy Spirit through Paul. For my awa na ipapole o tau i se mea e tasi. A ia whaailoa o tau, a ia whaailoa atu o tau mana o I mea umalava, I le atua, I le tatalo ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. Hallelujah. For my, for nothing be anxious. I'll read the other translation. New Living Translation says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. New King James Version says, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication. With thanksgiving, let your request be made known to God. For my, awa. Mai aua le popole, aua ne I popole atu, a mai aua ne I popole o tau I se mea e tasi.
Even one. Se mea e tasi. Au e te popole I mea. Umaina o lisi unga. Popole I le mea ai koke ai. O mea koke o foai. O lava. O lau pisinisi. O mea umawhamai. Au e tau te popole I se mea e tasi. Yes, anything. Even one. E ona ole popole, it's a sin. Mea nai whamatus pa ia. Aua le popole, mai Yesu, aua le popole, aua le ngoi, it's the same. Aua means aua. Amen. Aua means aua. Aua le popole. Whamai la ia. Aua nei popole o tau I se mea e tasi. A ia whailo atu. E le whaapea la e a whaino le mea. E tauna na aua le popole. No. Aua nei popole. Ai whaile mea la I tu atu. Ole ha. Ole whaailoa. Tatalo. Whaailoa whamai. A ia whaailoa atu o tau manao I mea umalava. I le atua. Everything. Your cares. Everything. Yo tau whaailoa I le atua. I le tatalo. Male whaatonga. Atoa male whaafetai. As I say before, tatou mataha upule nei, e mawhaia I le atua mea uma. Amen. At the same time, for me le tala tuspa ia, e mawhaia I le tangata whaatua mea uma. O le tangata whaatua la, o oe mahau, o lau ngā ruenga le whai, o le aue te popole. To o tele foi tangata, o laua uma o na lafo le avenga, a o la lava e popole. O lona winga, e tele o usita ia le fionga ia le atua. The Bible says, don't be anxious with nothing. For me, aua le popole I se mea e tasi. Hai a whailoa uma mea uma I le tatalo. Aua le popole e tatalo. A whai o se, waue nofo I nei New Zealand, ai longo mai o Samoa, ia whateta inga, ia polo o tina o laua mai. E le mawhai e lo popole mai, lo ki ngā laua mai, se longa winga la, se whale mai, pole ale mea la, ia la mai mau I fua le, o le la kakangi I fua ngā kai mi fo I le, moka mawhau fo I le, wa matano fasire, ai le tatalo fo I le atua, e le pu lo lima fiso soani, o wha lava ua malolo ai, wha malolo atu ia, lo tina I Samoa, so, lala ule I se popole, ala ua lafo I le atua. Amen. Nga umala ia, ngoka moi file mualai, o le mana ia, o le tau, o le mea na, mai fo lai lalo I fo upo fitu, foi mai. Foi mai la ia, mai, o le manuia fo I mai le atua, pe a e whaia le mele ilunga atu, aua te popole, ai te talo. E umalona, aua te popole, ai te talo I le atua, foi mai la ia, foi upo fitu. O le manuia fo I mai le atua, o lo o silisili lava ia I mea uma, e manatu I ai. O le leo ina ai o tau loto, a toa mo tau mawhau I a ke riso. O le manuia leo le atua, e na te leo ina lo mawhau le alu solo por alme o kupu I a pai mala fai, le mafuinga e popoli. E leo ina I le file emu, e leo ina I le atua lo loto, e ke moe le leia, Asea, ole, that's the way beno fai atu, a e mana o I le atua e tali au talo sanga, ia e follow le taita inga le anganga o le atua, a umalona e Lafoai, si avenga I le atua, aua le koe mai maua o mawhauwhaunga, mai maua o mawhauwhaunga le lei. Ngā laua whai malutus pa ia, ea, moe le lei, ma e mawhauwhau le file mu, anga koe ka o mai lalo me ke mawhauwhau mai la ia, le au soe, o le toe upu le nei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tau le leia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma ua mātongo fie, ma mea uma ua longo le leia, a whaifo o iai se mea le lei, se amio le lei, po o se tasi mea e vi ia o tau manatu ia lava mea. Amen. O mea le lei ke maa ngaku ai, au e koe maa fau I mea le anga. Na o mea le lei ai e tā ua mai, a o lo va pe o la ua whai aku ia paimala whai o lea la o la ua I ka lafu e di maafe o lo I ka lafu le la ave o whal pui. Wa wakura kusi wha awhewhe o la ave o whal pui pe le whai mea le ngei. O le teimi lawe umana e Lafoai I le atua e mawhau lo wha pea. Ia o le atua na te
o ia alofa mai a te lo manatu mai ia pe ke ua kangole akua foi kokongi pay off le lima afenga ia pe ke ua sui ele atua loko kangakala saungi ele akua se awala e mo se kupe o lo wa matana e mafau i merelei na o toe au mai le tuspa ia le ta iala e ke mo e file mu ai a fe o se mai u fa yakule fa mai ia le ko lima so umane lo fo mai ko lima so le o le ko ingo malonga e la fo inga ile atua mo lo fa tu ko kakalu prayer for agreement wa la fo mai le atua ko mai lo mai ia pe ke wo ku fo ila so wala fo mai lunga umolo ko inga las falele ya ku la ka ko papa ki e faila so la fo las falele lo va so le wa o kwa la o ko inga wa makanga suyo to ma fo o lo kasti le atua ma le fa tua ala wa mata no to ma fo i me sidi i me luma aku o to le o itala no fo na fo sa fai mai tangata popoto ala o to wo le upo le atua la foai a o le popole ai mo le amen. Asia, ono lo sa ili wai, o lo na tutupu me e lo tatou o lo mo soifua. E ile skangaka, makwale mafaianga moi. Makwale mafaianga moi. Yeah, te lo wa o ngingo o moi, e fiu kangaka fofong e afo, e fafangwa makwa manga ya la o moi. La ngolo ke moi fide mu, ele mo se me ke popole. Waka whaka ka ingani ngai mea, o le Lafoai o avega i le akua, po le a lava le keno mea, ma kua i o ka moe file mu, hoko mga kua fo i pekelu, ma kua fo i pekelu ma le sa loka i kon fan pui pui, fa mere kala kuspa ia, o la wa sauni, o le afasi yoti le aso so ai, guso le la aves ka mo pekelu e sisi le aso le so ai, a fa mere kala kuspa ia, nga moe, sa moe, mo iai se ka ngaka ua i lo o ia la au kirkai au ai moe, moe le eima se popoli. Right? Makua i moe file mu pe kelu ia. Isea, makua le popole a pe kelu le oki la isa ukai au. Amen. Or kua i ngā moe kākou. Awe ke popole fua pe fai me o eke oki kai au. Ele eise mea lai popole i fua. Makua moe pe na moe a pe kelu. Anga le alu aku le angelo e afo e ruruma. Ele ngof, ele ke ime lunga kumalo pe kelu. Fa me nga sau i fafo e peo lea. Fa me fa apea ngai o sanga miki. Le ke ime nga sau i fafo. Makua moe file mu. Le eise me popole, ele mafau fau. Sea, makua i moe lele. Sea, wala foa i uma i le atua. Nga langi ele o nga ia moe. Wewa e fai ako ia le la asisi kai au. Ai alu moe file mu. Mea na reta o tangata. Wa matua i confidence. Le tangata wa matua i mautinoa o lona ola. O la wai au i le atua. E pule i le atua. Amen. Fa pena tatou. Cast all of your cares. Pasi i le atua. Kau ai i le atua. Asia, leanga o lona fina ngalo. Amen. Ele ko kare fa mai. Ia, langa kaku fai ka vingi i le atua. Hey, ele o Kevin ang kusia kuspa ia. O le anganga o le atua. Fa mai le atua. E cast me your cares for I cares for you. Fa mai le atua e la foai atua venga. O no la manatu mai. Ele o se aikia la Kevin. O le manatu o le fina ngalo. That's his will. O lona fina ngalo. Ia avako kako avenga. Kakele o fai ka vingi fai ka vingi la ile atua. Le ai. O la kako ke uska ka ile atua. E ave me ile atua. Le mea na fai mai ile atua. Ona tatou wa muri la ia le ta inga le nganga o le atua ile me fai. Mea na tau wa ile fo mai ya. Fo mai o fa na o le atua. E ta ia ila atua ile nganga o le atua. Amen. Hallelujah. Fa manuia le atua ya te outou. Avea o se pasi polo le lei. Ia vave lau pasi. Maua le kea ma pasi le atua. Ina ia mawhai, awane i mawhai e le o leanga. Ona, whamai olo sa ili mai le o leanga. I sisi na te sai ia. E le maua mai ate oi. Te lor to te leo tangata, o le te leo taimi. O le te leo tangata e afo, e tupu mele mai o lato loto, o popole. Popole le mea whai. High blood pressure. O le te leo wha a mai me. O le popole. Ole popole. I'm telling you, from the scripture le upole tua. Leo fa yatu le tua yate oi. Tina, tama, uso tua fa fine. Ole ala, oke le popole pole ale mea ngai kupu. Aua te popole. E ma faia ele atua mea uma. And that is great news. Famai laia, e ma faia ele tangata. Famai e ma faia foi. I le whaatuotua mea uma. Tau, no e whaatuotua i le tua. La folo i le tua. Whaatuotua i le tua. Na te mawhaia mea uma. Au le koe poli. Ai moe e file mu o ia. Ioi, ma ai sau mea ai, vai sau askuli mea ai. Ma enjoy the life. Ioi, ata o ia. Wale maanga i o leo langa. E se le maanga i o leo langa.
ese le manga yo le olanga po I lava fia fusu me ka ika o le manga yo le olanga I le ola o le mai ka ke le popole mai mau fura ke me popole ai singa ai folo kaudu oi singa yo a maka nga wai kloro pe ole wisdom ai ole manga yo le hafu ngone me ole olanga I le ola fa manu yele to ya toto awole popole e stasio fa uma tu tinonga le ma o fa anafi me stasio fo o tali fa le nganga nafi ye ma hawo fo ile ma hawo mate fa ma pas ke ki fo ma ka kalango le fi on pa ya le to fa ma sori o le melo o inga ya tole o la ko a inga sa moa sole o asola famile ma fainga moi ar gaming sole o pe ya le me fu fo ile ma kwa ile ai se popole ngale au mai ma kala fo ile ku ma kwa le le pasi polo ala ka male ko I fiur ki apolo ka attack lo kamalia ele se me attack ai se ha pior tala Yesu the devil will come and he has nothing in me e wakul ki apolo I menga mo me o ke ma me tupu le olanga la o ma kala fo me ai fo Yesu I non tama fa pe nga fo la ka ko sau ki apolo ma kala fo ile tu ia sau le nga ye le sanga me mfenga fai ona sau le tu fa ali lo na matautia ya te oi amen fa manuia le tu ya te oi tatou talo le tol matou tama Lafoai atu lau whanau I te oi Lafoai atu e o whaafonga le nei mataha upu tama o te lei loa mea o tutupu I lo latou wola mo lo latou soifua a o oe wa e silafia whaafi tauri to tono a inga o mai o le tino o latou mafaufau o mea o malava tama o whengai mai latou na e whetala I lau upu e Lafoai atu o matou avenga a wa o lo o e manatu mai tama o te whaatua I lau upu lau whanau o whaafonga mai nei a fiafi nei tula o te Lafoai atu I te oi se e ngā lue o lātou loto ngā lue o lātou ainga ngā lue o lātou mafofau e le whaamanu yanga la o fio ia te lātou Lafoai atu o mātou ola I la o fio yo awa lofa e whaia I ai lo fina ngalo tama ai awa lava o mātou loto whaamanuia la o fio e le mātou polo kalame ia ma le vaiaso o lumana nei e eile anga le leita ita ia toa ia la o fio o mātou wola masoifua ia whaapeona mātou tautua ma au na I la o fio o suafo o Yesu o ole mavala au tuuina nei amene ma amene haleluia via le tua sa moa whaaftai le tua le nei avano o tātou mafutahai tai fo I lana upu sa fa peona fa malosi au mai ate tatou te tonu foi ia ua a fa manuia le tua I lo loto mo lo fina ngalo e ala I lana fionga ia ma avatu foi e toi fai o se fa manatu ia te oi Lafoai avenga I le tua le a lava se mana onga se popole fa mai Lafoai le tua o lo manatu mai oia ono lo sa ili le o leanga e na te sa ia oi le te lea le tangata le whenua I lava malekea mea na ala I ona a mata mai lava I tama I mea se I whaasolo e ana e mai ma whaasolo solo koe mangisi mai ma whaasolo solo tua I lava I sea ono na e sauliti a polo sa ia le tangata e a mata mai lava I lona loto ngā ngā aia kua le piri ka se piri ke I ala I owa taunu I fule loto o le kupua le mea taunu I fule loto le hai fia o I le li o na whaia le tua mea e mana o iai lo loto whamanuia le tua ia te o tau Samoa whamanuia fo I le tua I so tātou atunu umo mafuta mai whamanuia nei vai aso ono Yesu amene ma amene